Emir Saadettin. Ertuğrul kardeşimden seninle konuşmak isteriz. Evvela başınız sağ olsun beylerim. Demirci ile yakın dost olduğunuzu duydum. Bu şerefli ve yiğit kardeşimizin cenazesine katılmak istedim. Başınız sağ olsun. Ertuğrul Bey sensin demek. Sultanımızın medarı iftiharı. Yaşananlar canımızı sıkmaktadır Emir Saadettin. Anlatın, anlatın. Sarayda hainler olmasaydı Sungur Tekin açığa çıkmaz, devletine, görevine devam ediyor olurdu. Noyan iti için atınızı 4 nala sürmeseydiniz, infaz edilir, adi bir zayiat olarak kurda kuşa yem olurdu. Müsterih olun. Saraydaki hainleri tek tek temizledik. Belli ki yeterince temizleyememişsiniz. Saraydaki hainlerin eli obama kadar uzanır Emir Saadettin. Hangi temizlikten bahsedersin? Bilesin ki o ipi tutan eli bulup keseceğim. Ucu sarayda nereye dayanıyor olursa olsun. Eğer siz devletin emrine itaat etseydiniz, bu zavallı demirci de bugün yaşıyor olacaktı. Ertuğrul Bey. Devletimiz için bunca senedir yapıp ettiklerimiz ortadayken bunu nasıl dersin Emir Saadettin? Devlete itaat, işine gelince itaat, gelmeyince isyan değildir. Canınız acısa da itaat edeceksiniz. Edeceksiniz ki devlet de size itimat etsin. İmdi beni iyi dinleyin. Tangut'un yuları başından beri benim elimdeydi. Ertuğrul, Karabek meselesine dahil olup bir çuval inciri berbat edene dek her şey yolunda gidiyordu. Sonra da Sungur Tekin geldi, yularını sımsıkı tuttuğum atımı kesti. Sen ne dersin Emir Saadettin? Sen kahramanlık edip o ihtiyar demirciyle ortaya çıkmasaydın, Tangut Noyan'ı öldürecek ve senin bunca senedir üstlendiğin vazifeyi üstlenecekti. Tangut Noyan'ın yerine komutan yapacaktım. Onu boğulana kadar altına gömecektim. Lakin sen ve o ihtiyar demirci her şeyi berbat ettiniz. Bu devlet sizin gibi keçi güderken kurulmadı beylerim. Elbette sizin gibi yiğitlerin desteği hep oldu. Lakin devlet sizin tahayyülünüzün çok daha üstündedir. Yüzlerce senedir bu topraklarda, binlerce senedir cihanda dimdik ayakta durmamız boşuna değildir. Sultan Alaaddin'e her şeyi anlattım. Yakında bir mektup yazıp sözlerimi teyit edecektir size. Dilerim sizin gibi iki yiğit devlete ve onun emirine itaat etmeyi öğrenir.